Mayam Krumzari Don Virus Impact News ni Raj Nongthombam Manung Hutna Hariba 360-degree analysis of news and events ta Mayambu Tram Nokchari. How ki bachahi 2015 gi August ki tarikh 13 Manipur Legislative Assembly na pass kiba Manipur gi Yelhongmi Singbu Kanjanabagi Bill Ahum Haibati the Protection of Manipur People's Bill 2015 MLR-LR Second Amendment Bill, Seventh Amendment Bill 2015, Amadi, the Manipur Shops and Establishments Second Amendment Bill 2015, High River Bill, Ahumasi passed out from Matunda, High River Number Asimak, the 31st August 2015, the Bill Ahum Sibu Yaning the Puntona Chingi, Lamsing the Maru in a Chuchamputa Yamachauba, Akogi, Iran Toki, Iran Sinamar Moidana, Mui Mapanamaki Punsisu, Loki, High River Mui Mapalasi, Hauji, Tamapan, complete Oikraba, Tatara Sanglaba Paubasida. Ngasi pau pada hari bamyo mapan segi warishin purak pelaitri at the same time how kiba kuigi June ke tarik mapan dagi lakatru June ke tarik tara mapan pau pada mitra negi economy blockade hari ba JSC against the anti-tribal bills bill hom sibu yani da bachingi JSC marun na chusampur da based obo JSC sina chingi mafam singda atopa organizing Singapore laga economy blockade lauthokre tongan ba khongjeng chengsali aduga hojik ngasi tholokpa Joint action JSC against the anti-tribal bills ki cherolamagi matungina hairiba miyoi mapanasigi like hidraba miyoi mapalsigi family member amamamga village chief singa aduga tribe council ke leader singa lorana Delhi da delegation ama tharaga hairiba like hidraba miyoi mapansi asigi kogi justice phanghananbugi damakta delegation ama tharga ni haibagi JSC against the anti-tribal bills nangasi latest news press release have taramasi mathoroli adu hairi ba hojik oregle situation aduga handakta all political party ki delegation amana june ke tarikh hum da chalaga tarikh ta home minister ga wari sanaru matungda masi khanga ki basi bill amadi already president na ayaba pi bada SNP bada will help tawkhre adu ani di study am kan tawri aduga will help tawkhraba bill adusu amohna re-examine tahangani haiba Rajnath Singh wapam phongok ke balaire adu hojik oregle ba condition asida Manipur ki tonga ba furuk hudi mangna yaba bill ama puthoga maduda ayat pa mata yaudana madu pass ta ubada center na mateng pangani habi huno kibil area du hojik la riba situation adu hojik pamlari ba tonga na furuk sengi mogi interest asida yenguraga Manipur da maike khudi mangna yaba furuk khudi mangna yaba solution ama porokpa bill ama porokpa se yaga dori bra adu hojik origli ba situation ase phawbada chingi ichil naw sina pami bise karino habi se matang du khanan lebu dong tanga se impact news ki student lengsin lebiri basi Joining us tonight on Manung Hutna, Manipur University ki Center for Human Rights and Duties Education ki Co-ordinator Oibiriba ko yoja Dr. Gaikhamsin Riamei ni aham mukta doja Riamei Taranokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining. Also joining us Maharaj Bodhachandra College Imphal ki Assistant Professor Oibiriba ko yoja Dr. Thangjam Homen ni oja Homen wasu Taranokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining. Adoja ahan ba question si adum open oibaja ni adum oja animon adum koi reply PVI to by I want to start with Ozar Riamei Hojargi Oza. Chingi Furup Singh Haitare Maruina Chuchampur gi Saitagi Horaga how kibat Chahigi August Tarikun Trama to Dingasi how left and a Konjang Changseli Ekoi Belomsi Janing de Belomsi anti-tribals Niana Hanjana Hairi. At the same time Tapaki missing Nasu Karigadamakta how anti-tribal bill Kamaino or even Habasi point by point, brick by brick explain to Nasi Kanasi Aduga. Chingsu tamsu ani mangna yaba bill puthoga pass toksi Manipur pumbasi kansi habi wapum lay adubu chingi hoje orbe demandi hari bill homse revoke taw aduga separate administration ama chingi damakta PVU habi demansi yam kan na changsang kare oja kari gino kamaina anti tribal bill or habi ozagi site ki kari observation lebi chingi sentiment se kari obi. Thank you for giving me the little democratic space to express through this media. As a observation, hi Tare. Hositori was say representing not as an individual or not from this and that community. Community amata represent of natabida. The neutral academic observation. Ozamoina. Hi Tare, yes. Exactly. Smaina moina toriba mayam say observed over that. Nasagi historical background say akoina overlook toba yadaba makhak lei in the context of Hill administration. Even during the colonial period there has been a separate administration for the Hill district or for the Hill people
Similarly, on the passing of this Act of 1935, amamang wari ni. Adu dasu moina hill administration ki tongan makhak lei. In the times of Maharaja su magi agreed oiba consent oiba hill gi administration se kenona ningthau na directly control tawroi na ba agreed later maga yanaraga akoi adugi matam gi government duga yanaraga later dated 21st July 1939 dasu mami tai directa adumaina lakpagi adugi continuation do se adugi makha tarakpada major agreement 1949 da leijakre akoi manipur contest ba haja kanda adu matung da statehood se phangrakre kenoga in the year 1972 adwai da without the consciousness of these hill people and valley people, I suppose, subject to correction. Adugi continuation da administrator singna, constitutional expert mayamna, here area committee under the Manipur Legislative Assembly, high base Article 371 C da adumuk safeguard provision do PBK. Not only that, Manipur here areas Autonomous District Council Act 1971. Aduda su safeguard mayam piri. Madugumba existing law hai tare. Leirak pa housing moina entitled tauraga akoi sin now hingi tribal si hai jaba. Moina existing law do entitled tauraga enjoy tauraga enforce tauraga leiba kanada. Amendment in the form of amendment dige khangde anauba bill khangde madugi existing gi judicial system do khara amendment gi provision oiro anauba oiro thugai na pa natraga insert tausinba haibase moi gi damak ti adumu apprehension oi safeguarding do law thok radi fencing kharam bado hingon gi fencing do law thok pani adu kanadi all this grows inside the garden will be eaten up adu handaki case da akoi gi hariba safeguard mayam se ngak lo mayam se chingi masi kantho me skip tor me natra masi violate tor maga bela hum se same ki natra pass to gi habi wafum se happening bro kari happening aduda ai gi observation ni ai su khra pa jai aduda little bit wonder and I don't like to make a very strong comment over here also because the degree of the kinds of emotion from different quarters has reached up to the level of sensitive oiba almost loss of rationality how say oibra ai observation ne ko adwai da chumba oiraga su lanba oiraga su kan pi basi nongai te adubu ngasai gi pot dudi here committee da refer to godabani as per the law of the land hojik lady basida maramdi mayamgi observation sini ko from different quarters I wonder how do pot do da ngasai gi do da akoi di hojik matam di well informed oire through mostly ISTB gi kothang da ina yeng jabda almost deliberate one sided interpretation masa gi hai tare say A group gi school of thought da lai du da aduna su B group ki school of thought da labor group na su ngasai gi do meeting point do where is the meeting point have a question da lak taba magi world view ai gi world view hai ba ai gi magi okay maite gi kuki gi naga gi have adu gumbada adu gi hauji hill natraga tribal hierarchy of course they may be having some internal problem between the Nagas and Koki aduna amarom da thamraga handaki kinodedi they are one hai ba yai okay they are one and they are one in one school of thought adugi leibani aduda ngasai gi pot da he area committee that refer to the basi maram sade hai basini moi gi counter claim haisra aduna ngasai gi maram sa da pot do karira hai kanda money bill oi bagi tauki da bani hai aduda sengdok narai pot mayam se analyze tori hojik su adum even in the newspaper counter taunare clarification taunare in other words akoi gi hill areas committee da tanaram de haire chingi kanguna
अदुबु एट द सेम टाइम गवर्नमेंट दी कोई बिल से पास तो मतुंग सेप्टेम्बर की तारीख 3 2015 द क्लैरिफिकेशन फोंदोरे हाय तारे होम मिनिस्ट्री दगी हारिबा बिल से मनी बिल ओइखिबा अदुगा मरुना शेड्यूल की लिस्ट याउदब नंबर मदुना हिल एरियाज कमिटी द रेफर तौगितबनी हाइबगी वाफम लाई अदुबु मदु तोवाना थमखरगे हिल एरियाज कमिटी द रेफर तौदबा तौबदु तोथोगा बिल अहोम से 1 by 1 अमम यम मतम द अहान बिल नंबर 1 द प्रोटेक्शन ऑफ मणिपुर पीपल बिल 2015 सिना कोई चिंगी इंटरेस्ट ता कदाई फाव सोकपगे मैम एंटी ट्राइबल बिल ने हारिसि करी कदाई फाव मसे चुमदुइ ओके अदवाई द ओजाई वाखन के खमी मसे एंटी ट्राइबल ने खनबिउ ओके अदवाई द एंटी ट्राइबल हाइबा खोट पाइसे मोइना कोइन तौबा टर्मिनोलॉजी ने हाइना लौजे आइना दी अपुंब ओइना येंगनिंगी मणिपुर की ओइना असोइबा खरदी लैब्रा हाइना खल्ले नॉट फॉर द ट्राइबल अलोन अदवाइना मरम दी अजकी सितनरी egg do kino 19 cut off years hai tare or either base year 1951 hariba adu da su mayam government gi side gi su clarification lai jare adu da laite 1955 da khakta ne leiba akhoi na tawki ba city act 1955 da ni aduna 51 haiba number 1 do madu su applicable oi de kadai da akhoi khang de 1951 da tawki budi lei madu da yaw da ba adu or su even then 1955 or 51 or there is a danger for all of us, not only for the valley, not only for the hill. Percentage of the Kenner, for example, 80% from hill. Still then, the rest of the percentage, valley is in now. Labor sing issue. Okay. Shock the one that Maram the Adukan record lane. Record lane 3. Even valley does okay. Hi, 1951 ki same base year sina Ching Kataginatana. Tam the so to strike to Guduribani, Animakta equally hit to Guduribani. Hariba wapam si masi thidona nunani ai lethi hadana ga mene sengdo ki belai keno da hariba bill si ki section number 8 ta 8a hatare section number 8 ke close e da native people of Manipur state sida leiba native people dadi hariba koi base year sina natraga koi outsider oiki gani habi wapam si applicable oiro e haidana same bill sida dum yauri adu ozagi miyeng dadi kari lebi oza homen lak jage masi anti tribal bill ne habasi whiching the kayam yamna sokpage natraga masi kadai phawba anti tribal oide natra asoi ba khara leyen khambibra bill sidoja ahan badaina thamjaning badi president jita yamna maru oiba primary bill jiba consent ama pibidre ayaba pibidre aduga henna controversial oibane na su chingmi na jo haibiri ba samna ikan jida manipur land revenue and reform act sigi amen tawre ibaji sigi close ne be hena mayam na chingmi gaina anungnang bodi haijariba masigi da hena pakhacharam bajina akoi gi constitutional expert natra na legal expert amasung akoi gi shop and establishment bill haibdi masado ina leiba adubu MLRG gi matung inadi ngasai gi hena sopham ju tho ena chingnariba sijina thajalaga thambaga primary oiriba bill sidana ngasai gi akoi gi ayaba piroi haibasichu akoi kitang political oibra naninge aina khanjabada aduga tasengna anti tribal oibra oidabra haibadudi ojana ju yam sengna thambigre akoi interpretation de yam darka taena aduga sigi bill ji akoi gi pass tawdingai akoi public convention ama MDU da tawo matamda koi khara jusum khanajaba kanjida number 1 akoi na kari haitare JCLP da zukan recommend tawjabaji native si phajana define tawbi haibadi mari mata mayam ama lei akoi gi manipur gi wang da maitai leiri manipur da ngasi leiri ba maitai mayam si chu bangladesh ki maitai yam yauri yam sengna haijara kan da assam gi yauri silchar gi yauri aduga marai bak pharba burmese maitai kharaji yauri haijari ba aduna native si ma phajana define ta hoji yaraga di so far hujik phawda koi na scheduled tribe ne na recognize tawraba scheduled caste ne na recognize tawraba furup mayam tawdriba mayam ju hekta list we na piba yaraga di kind of an extra moina adu ju insert to bio haibane ba haibadi aigi motadi akoi gi motadi native haibasi chingmi na haibada ju chumi yam phajana bill ji da define tawde number 2 base year lakwa kanchi da chu kasai gi matam ji da sarkar ji jo under pressure duration ama da pass tawbi bini na moi ju khara sanagre haitare jesi LP amasung manipur gi people mayam si da makoina yamna matang chaba akoi gi syntax da english ki grammar da khara sanagre ba sabna haiba kanji da ojana haibi du yam chumi 1951 gi population register ji n haidoi ne ba ojagi du da yengbiyo ba ngasai gi base year ji piba kanji da 1951 gi population register and electoral roll jo dumairam gani adagi n amajo dum haum gani ba village directory na n ji gi mo to or hairamo ba aina khanjaba kanji da ngasai gi syntax si option nama leiba kanji da mayam de hengna ka tholamoi ba aduna taseng na paliba manipur government na anima ki sentiments ana gi bani hajini aduna tradi otherwise ojana thambiri ba procedural lab si lakpa kanji da
1980s swai kanjida Manipur land reform je akoigi 7 amendments tawna bo hona gieba samna ba kanjida chingi urban area gai jida sigi MLR ji more gi town area da khara chana bagum aduga Chuchanpur gi town area khara da chana bagum ngasai gi town area da ngasai gi sigi samna kanjida chingmi na ju pam bane ba marom da di samna kanjida middle class thabak tor ba government gi employment Fangaba Kambuna di Tasing land as an asset, land ji mortgage tong na ba mo yam na daka taiba. Samrai kan na mayum ma sana mo hona ba kanji da housing loan ji karina ban han thama pidori bana. Hai badi maduk ma mayam ma lai bani na sik expand tong na ba kanji da ju ojana di thambiri akoi gi hill area committee. Si mani bill ne na pasu tau gare hill area committee na ju akoi gi yet pa jungam gi deba. Ngamdra ba kanji da di political pressure na sigi akoi Dorendro gi mamang da toramba ji amendment ji masi dum nal and di void oi gi. Aduna yamna aina sum uzarapa kanjida di ngasai base year jimane plus native definition jine sinatana di tasengna bill jit akai badi leitabra na logjeba primary bill Manipur protection gi bill jita okay ahan ba primary bill the protection of Manipur people bill sida base year 1951 aduga base year sida 1951 sida koi record ahum se or haram da ba ahum se pulap subsalak pasida su hena and high gives in ahum mak puthok pada wara thokada ba aduga native people se karana hai su define tawda explain tawda sin mayam da hena akiba ma found the thirdly amasu ngasagi any bill lama ek oigraba kanjida magi rule and regulations ji semakaneba that is the procedural norm neba bill lama ek ama legraba kanjida ek chidi just framework ama pb baneba bill ji framework ama pb baneba magi nitty gritty manung huna yawgada ba details mayam je sigi lakpa kanjida ngasagi hairiba even base year se ngasagi political gi exigencies jina oiraiba phibam jida adum phajana adum elaborately semtokpa yabaneba asam gi case Manipur dei kharabu dikhene samna kanjida moi di purely foreigners ki against the hogi ba akoi gi keno iho amaneba yes tasengna foreigner gi issue da identity gi issue da hogi ba iho ni aduna yabudi yari adu oita ju 1951 ji 71 oi gi ngasina 1981 oi ri ba sidi matam du gi oi ri ba akoi gi tasengna Manipur da ju kana khang ni 2001 ju oirak pa yari ba tasengna chanarak tardi aduna sigi room ji leiri ba chingmi gi da leibiri leiba ta bane ba sigi akiba je sarkar na ju tholaga hairi ba potu di rule and regulation da si akoi na somewhere compromise to ya bani gan haibira madine karim ta thoi da okay kitang open up tormaga ge site issue he na communication tok de to bi hibra sarkar communication tok de communication se khara hena toram taragadi gi amadi tamgi mi single leriba mi paina base khara makai pharamba yabani adu anti tribal bills kaina harami basu even haram yabagi samna kanda asumna yana na February or pakanjida asumna yana na moina forokiba akoi gi press release amasung memorandum jida akoi gi LPC chatnagadam ni Manipur da hayeba adu moina condition ahum kakti piyeba si to wiba kanjida please consult the tribal people haybaneba singmi me am ju tana biramo asumna khuji kanna yadriba asum jineba ozada jo Yana Asumna Yadabaji Fongdorakiva. At the same time, Yadaba Fongdorking in Mamangida, Asumna Yan Haleva, Manipura Alpi Sanagadabani, Adu on 3 conditions. Kudaki Oibagi Monga Masembama, Aduga long run the same Haita di, Furukmayam Yahunzi, Aduga Si Semapa Kandida, Pazana Kana Hosi. Okay, Furukmayam Yahola, Pazana Kana Sabani, Madumani Hosixu Center the Home Minister and Haraki Furukmayam na Yaba. कोई बिल अमा पास तबना फगनी मधु खना बियो है बगी अरुगा सेंटर में सो अंगम मतिंग पांगे है बगी वापम फोटो क्यों ले रहे ऑन द नो ब्रेम तलुजे के ब्रेक मतुंग दा ओजानी का खना का तो वापम मयाम जेरी ब्रेक ते अंथंजर के इंपैक्ट न्यूज़ में तादरो लेबी FI tutorial for CVSC. Gaikhamsin Hodam Lerak opposite Tidim Oil Pump. Admission open for second batch. 6 months foundation course for class 11 and 12 CVSC students. Class commences from 22nd June 2016. Hostel and transportation facilities available. Unique features of FI. Discussion period for every subject. Analysis of CVSC question patterns. Highly suggested study materials for examinations. Analysis of improvement of weaker students. Top faculties from reputed CVSC schools. ITC ki oja singna foundation amadi revision course singda subject singbu macha khaina takpiba amadi mock test amadi test series kiana ai na ngasi pangliba sida yama chawna mateng pa. My success is the consequences of the hard work, patience and sacrifice given by the qualified teachers of ITC and the mock test series.
Welcome back. Adon Improve se Manung Hutna ni a 360-degree analysis of news and events with me Nongthombam. Manung Hutna tangasi khana jirme basi mamang chai ki August ki tarikh 19 da yellow mi singbu kanjana ki damakta pass to khiba bill ahum asi karamna anti tribal bill oiri bana natraga oidabna habji matang dani mathang question ai oja Gaikhamsin dalak chai oja ko gi GSC anti tribal bill chu champur se na ko thorok press release ha tare mamang chai digi horga hojik phauda hada ki jun gi ani da tholoki phauda hari bill ahum aksi have nothing to do with the inner line permit system which is currently enforced in Mina, Mizoram, Arunachal Pradesh and Nagaland. Higher state whom the Chanariba ILPS have the Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 asiga Manipur Assembly na pass to keep bill home siga kaim the connection like the Mayam the inner line permit tausi haraga karigino sumaina chana daba inner line permit system ko suman mana daba bill home pass to raise haidna GSC na accusation amasulai kari have ni suman mana den lobby do Sume, ngasai ki poto. Content da manatak manaba kari gumbal lai ramba sui ai adubo ngasai ki parzamayam na till today. Lauri ba slogan duga. Hauzik bin da lai ba yarak taba amaduna pot ama oiraga. Lauri ba slogan duga. Khetna budi lai adu da lit to ba lamjing ni ba leader sing na adu gi su correction daka lai bra hain khanjai maram di akoi officially government gi record satpa tamology natraga Amagi keno title do, so title do. Paira ka tawban di government isu mo di asum official oy kani hana thaje manam di inala permission na gadab ni hana human sign ngasi phau law lai ba se bin da lai bu ga khet nei maduna adusu khara yeng silaga adu boja khoi gi Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 c 2012 ki July 13 amadi 2013 ki 13 June da Manipur Legislative Assembly na ani resolve toroga masi Manipur da extend w hadna center da haijabani center ki matamadu ki the then ko ye home minister na madu yaroi masi outdated oiba act ma ko amohna chanan bangamoy keno da ko Mina state chanari basi thaini ki British ki era gi matana chanal lamani na adum hujik su chanar ga lebe wani le as a legacy amoina adubo amu khana top state sing da chanasi haiba matamda yarakhi tabi wafum laiki marmaduna same akogi Bengal Eastern Frontier Regulation si extend to yaroi dabni na कोई 2015 yorok pudadi anauba bill ahum haiba tare hairiba koi Manipur gi miyamna pamiba protection se phangnum gi damakta not in the name of inner line permit system or not in the name of Bengal Eastern Frontier Regulation but in a new name but more or less the same protection adu naten khan bi bro adu oire hana su low yare adu my point here is adu oire ga di ngasai gi podo inner line permit adu oda gi west adu oda gi I don't know about the Protection of Manipur People Bill 2015. So na halu hai na lao biu hai. Okay, chana halu hai dana. Moi na slogan do, right solution, right slogan do use to biu hai. Hauji lao di ba kamu da hai ja. Chumme ba adu dia akoi government office ta kar ba pot ni na. Na ta ba mu lao sina pass to biu hai na pisin hai ra ga di government su confuse to rakani. Conscious oi da bra hai na su lao rakani la hai ne movement bu su lao rakani khalle. adu boja khoi inner line permit system hai inner line permit hai basidi just yamna common oiba generic oiba wahai amani en khan bidabra masidi chumme amarom da synonymous oidi oye oira ga sunga sai official gadi khena badina written na taba pot en haijarba okay atubu matang sai sida khoi gi bill home se revoke to biyo hare adagi mo inner line permit system hai na demand to biganu protection of Manipur people bill se pass to hon biyo hai na एक वालन भी है तो ना constitution भी है तो वो more or less चिंग दसो हो जाए बिल अहुम से पास तो खरमतुंग दा after 31st August 2015 वैली दा हो जाए protest और इसे बिल अहुम से एक वालन भी है ना protest और ही अतो ना inner line permit system से inner line permit है वो ऐसे as a general word वो इन season of गुम तौरी जा adu budi lai jare ha okay ado ja swai matang sida khoi bill ahum se chingi JSC sina JSC anti tribal bill na mase revoke to bi hai bada na we want a separate administration hai bi wafum sulai swai matang si arok tar ga de khoi chingi tamgi apun ba unity hai gadra ama porakna bohna ba natraga chingi tamgi interest animak hai tar every community ki interest serve to ba ano bo bill ama sem bada su hojik taliba demand hai tar JSC na separate administration sina khoi punno maki interest pu serve to buya ba discussion amma natra bilama puthok pada masi apan bo oiron kan bi burger having ja swai sida khra na thai raga I want to an angle atopada yeng silaga inclusive politics inclusive based oiba agenda da movement se hauki the ran khale okay unless we start with that agenda we take that approach to go forward
Ludi Lugani and Kali. Maram di Nasai pot the Tana Vatana Zan is high vicre. Nasai Tanaram Dragadi, Madusu Torotabia Eva. Hadi Pokai Bamatung the Dimaseto, Kongat say, Wava Posak on the Ueva. Tanaram Nadi, Nasai, at some as high was an high Mayam do. I don't hector Tanara say Hadana Yagani have the Hibangam there, but Tanaragadi. Sit dialogue the Lakragadi, table the Lakragadi, something, any issue in the history is the proof. Table the Lakragadi, solution the one way or the other. La A Hina Hizid. Okay. Aduna Lam the beginning of the post to Pokai Grabase, Maset Amukomra Gatonga Habase. Amarum the first step to Lowram Draga. Cannot bagi. Okay, first step to soak you have was Homen having in the time. The saying the Tanadi Habidia Roeva, like representatives see Horopa Kansida, some like an E momenti Adum Kariata, observer in a laser company. Every indicator of Nasagi, we invite over Gidi, I am but to give run and Ninja. Adu Huzikla Vasita quite the give Farakta, Eva Mong Sida, some like Kandida Kuyenesian, I am Gidi Manjimazu, an important factor, Amara Ninja. Some Haiba Kandida Magi separate administration, Amalakani Haiba Kandida. Adu Fangzi Haibata, historically enemy oiriba kuki kangu mabu magi misang oelaga anti-mate oiraba kandida akoi feasibility ama lakpagi mong amazu leiba awata sengna yamna political oiman gare haibatare adu tasega akoi na hujik che punmina je haibatare badi ngasagi politics over dc gi ba akoi mi mapan gi mathakta akoi susanam gi sini nauna sanari ba politics ju I think masi thadok pi bazu yarabra na ningjare samna haiba kandida hujikti chingmi tami ani makse samana ba hi ama da same board ama da leiba dawna tawre Isu di samna iba kanjida chingmi tami animag natana lairiba sigi so called Manipur kauriba sigi mafam da lairiba mayam jida di moigi damakta di miyam mitop mapandagi ki changak pajina ngasagi sida problem ama oire haiba jida di masidi Chusanpur gi bazar yangba kanda Chusanpur ge na jadum khangjabani none yogi bada none dagina tamelong adudagina ajiri yogiba kanjida ngasagi akoigi outsider mayamna kamaina akoigi whole economy and trade control tawri haibasi sidi reality simadi chingmitami ani magta samana badawna leiba kitang khenari ba haiba ambu huji leiriba len exina surplus accumulation na ching da tanba ya ba paisa ji talaba kanjida leiriba len exina leibadi yadabanina ultimately belly da la kanjida akoigi samna kan mantri pukhi hujik tami myam gi samna kan hanta ki municipal corporation gi election tawba kanjida electoral roll thida mayam nadi mitop yaw yaro hai majority of the voters asagi mantri pukhi da thoki badi outsiders ngak tane thangal bazar ge dum yengbiu oja hoida ju record lebirang bane aduna samana ba hi sida leiraba kanjida ngasai indicator di loina pinaraba kanjida leiriba political atmosphere myam jida samna ba kanjida conflict politics madi akoi nathai raga chatpadi yaroeba su da legiba mayam ama leire suspension of operation da leiba ma hek alp gi bill gi matang jida wari saba hopa kanjida Kuki in Pina Hari Baze, Suda Wari Sarba Mayamji, one Wari Sagadavani, Suda Leba Mayam Kuki, Lop Mayamji, Wari Sangadavani, Aduka Moki separate administration, Pigadam Habaji, Adi Horpana Ninjava. Intellectual the Gitora Kibanate, conflicty party, the Labor Kanjida, Machina political Ohelapani, Hazening ever. Amaito the Nagagi the Zoo, some like Kanjida Nagaji, and the unified with Donazu Ure, Adu some like Kanjida, the Layron gets over at the moment Amazadum Lajari, some like Kanjida, more Henna Karihaitare, Karigumba, Akogi, territorial boundaries, Kahendana. Separate administration the Laminaji Haitadi, quite a Kundong Sava Fangadavadi, as I Nagaga Hibira Nova, Jelirono Oiganev. Across Manipur, the Horaga Nasal Botari, Furba Manev, at Bina Lakaneva. Aduna Sigi may have the Lula Bakanja, Huziki Aquina, Punbasi Matozutai, Hibadi, Marupama, Matamama the Oirambanina, Huzina Yangabo, Oitazo, Mohana Maruti, or Payagani, Tazeva, Masi politics never. Politics, though I took the Bazulate. Politics the Oigani Hibaloina Maxulate. Adu Huzi Leminagadabadi, Moji, Akogi, Susanpurgi, JSC, Shiam Tuino Honge. JSC against the anti tribal people bill the Haina Zukawi, Manipur tribals Furumana Zutorakani, Akogi Kanagi no Hibazukandaba, Mayamna Zutorieva. Whatever, Huzi lady by Sudikarino, Tankuntaru Kuntreta Moideli, Ogoni Haire, Moigidagi, formally invitation Amadi Latri, Adu Delhi the host of Godoriba, Akogi Kariatare, intellectuals Mayamjina. Adu Itadi JCLPSK. No, Imphal the Waris Habat Ali Haitarzu, Handaki, June 27, 28 Sida, invite or Waris Habat the Yagadra. Formal invitation would be Fangri, Adu CJ pipeline, the Lanary Hajaring, Moida informed with Ozade. Adu Huzik Tadi, Aquina Hagadabazi, Tasena, Karihaitare, Levang Masatana, the Hibatara Badi, Chingmi Gaidazu, some Naikanjida, any community way Bazano.
draft bill amamam puthokpiro haibasi akoi JCLPS na suggest tawibana fagane na nige Okay, every community dagi. every community willing community sigi akoi gi taseng na protection daka tadre haibadi khangdre madu hairak ta di there will be no communication wari saba yaroi bana Okay, akoi protection mathau tadre. haiba taradi Akoi na pamisi protection na tene akoi na natre pamisi separate ni hai taradi then then there will be no communication leiba yaroi ba kari gumba protection ama lei hairak tarabadi ngasai gi leiba fruit mayam sidagi community mayam sidagi drop amamam puthokpiro drop mayam tu thamaba kanjida karai deina karai boba samna hai kanjida nahan gi press release press communica ma akoi home ministry dagi moi gi all manipur delegates party delegates na delhi da salura ka halakpada press release jo adu neba protection of the indigenous people of Manipur is a must have so there must be something to protect the indigenous population of Manipur haibane ba moi da jodam aduna haibdi central government asu maduri haibdi indigenous people ji India gi political vocabulary da yaudra bane ba sungya yadra ba lo namane ba adivasi haiba ji ne ba aduga maru oina RSS samasung BJP gi matung ina di India da leiba furu khuding mak loina mak indigenous ne haibane ba amani amna political oina ju translate taw bane moina adum oina maksu handaki chalu ba party sida yamna maithi baju pirak phanatana adubu noi gi lamda leiribe irang jinadi akoina ju yamna khut thabaju yadaba adubu protection of the indigenous people of Manipur sidi dakatai there will be a new bill haibaneba sigi tanja ji lauraga leiminai ba mayam ji furup masen ji akoi gi tasanaba ma di dakatai na khanje furup masel tasena mathok tai furup khodi matagi masagi oiba ko gi draft bill amam puthoknaraga masi bill se discuss tawna taragadi hena phaba all inclusive oiba bill amam proposal yai habani aduga center na su indigenous people of Manipur kannab gi damakta di green signal amadi adumang piri matang saisi akoi new bill ama formulate tawjo haibne akoi mayam yana ba ama adubu mamang chahi gi akoi 31 August hekta refer tawna ba haitare akoi GSC ne che thadur hadi press release tholku matam da su 31 August 2015 masi akoi tribal singi unity day ni kana haiba unity day for tribal unity day na ahan handak anniversary ka tortong mare 31 August ahan balak ba adu dadi adumai torta ragadi anjay kesu kaide ba samna hai kan jida akoi gi chingmi myam gi apun bagi unity day ne laujajano ba akoi gi pangali chinau myam ji gi thaine communal class thokhi ba moina ju black day no observe tawjari masidi yamna democratic oi ba mong da adum akoi na ju appreciate tawgadam ne ba adubu tawgadabadi matam du da masi pass tawkiba kanjida akoi ju khitang khanda hoba wal hobra pass ta honna ba pressure tawkiba beli gi myam ju khitang hena emotional oiman gibra aduga susanpur ge case ta ju hena akoi ji sensational oina akoi ju react tawkibra haiba ji hujik te famda minaraga sentimental oikibra hena emotional oikibra hai masi akoi masen hujik khana ba akoi July amadi August ta valley da widespread akoi protest tawgi hatar thani si yam kanna adubu akoi chingi lamsing da kemta tawgi de tumina loi lekhi haitare ado masida yauksan gidri se akoi se protection mathau ta dian khalibra protection de mathau ta heba sing sai ojam su ta phir asumna for the first time phondo khibal lekhre no samna kan da oja akoi gi maitei dilai da na tangkhul ni yan haleba tangkhul gi akoi gi katam naw long jina yan hana makoina way back 1980 sida akoi gi mapan da gi lakpa mi myam jina thabak suraba kan ji da paisa kyam ji mapan da thagi haiba gi yam phajaba study lerame ba akoi na kaino gi thabak ama sa ba haiba tare ai panjara roi chatpa kan ji da sigi wari saba kan ji noi maitei dilai na akoi na hana urkhul jida laiba impact se kamaina tawri akoi gi whole kari haitare sociologically ohonga por ibasi kari no ga ji moina hana study tawre chingi lam da hana study tawre yam example hal ta le jan ta piri adabu akoi gi chingi furup sing sina during that agitation haitare maduda akoi join tawge da base kari ginen khan bi oja ga Gaikhamsin da lakchari ngasai gi asum jeng jab da ka moi gi content of the demand do moi na su fazan su communication gap somehow leibana okay kadai da no kari no panki ba hai ba do communication gap leibagi khangna ru do ba leire how far karamba scope area da kon ba no kari gi no belly gi na adi ngasai gi pot do hil gi di khara tongana leijabani na akhoi gi di ta sengna haija kan da administration se ani ne aman ne hai ru ya de phanga hai ya de ba ain da rule of law da le ba hiria committee hai se hoi of course schedule matter da di oi ko adubu more or less schedule matter se aya ma di kon da bane ba tribal issue sing se aduna leijabani na asom gi moina protection ge hai bu da akhoi ge di sok tar ga loire moi da lapasu lakpa oisnu moi protect tawning ra ga di akhoi gi di sum leijabani na safeguarding su leibani na let us co status do keno don leira ga leibani na haina observation period amakhak lei bagum tawi adu kanadi ngasai moina hector hawgalaga keno respond to ropatanja se moina content se khangna kraba hojik mayam sida
extend to the whole of Manipur state ให้บสินิก็มวยเนี่ยเป็นอันนี้ก็ใช้กี่ admission อันนี้ส่วนนะเฮเรคอมมิตี้เกี่ย safeguarding มายาม371 บุให้บ่อันนี้ก็ safeguarding อันนี้ก็ autonomous council act 1971มาดูสิ่งดู infring ต่อเลยอันนี้ช่วยเดี๋ยวนี้มวยลากก็ใช่อันนี้สุดลากไปยาเดมันนี่ปูbelly สิ่งนั้นสิ่งบุ protection ปีเด็กก็สนุกให้ intention ดีเลยจะเดี๋ยวอันนี้ไอ้ค่อยกี่ดู infring ต่อสิเลยอันนี้what why กรีกินเนาะให้บุคคลชั้นไม่ทำที่ต่อกันแต่มวยชูมาสักกันเนี่ยไอ้น่ะฮิเลเรียคอมมิตี้กี่มาตั้งจิตตาให้จันหนึ่งประการจิตตา already มาสิกี้371 CG มณิปุรจันทร์ประการจิตตายาม diluted โอ้ยเรื่องให้บ้ามันเลยดีอ่ะคุย alternative perspective มันเลยดีสิกรีเนาะจึงมีกี่ดัชสูกรีกี่ 6 schedule ตาเลยอีเวนโอบ่กี่เนาะให้ประการจิตตา371 CG นะงั้นสักกี่ยามน่ะปีรีบัสิสมัยการจิตตาคุยน่ะเฮกูประการจิตตาดีฮิเลเรียคอมมิตี้ให้ประการจิตตายามน่ะpowerful โอยบ่อา entity อามาตรงนู้นอุ้ยให้จริบอะดู371 CC เนี่ย empower ตัวรีบ่อะดูก็มันพูด legislative assembly น่ะพี่ดีว่ามวยกี่ power สิดียามน่ะคุย tokenism เนี่ยให้จริงเงี้ยบ่อะดูน่ะเห็นน่ะ C อามาเลยบ่น่ะแต่เสียงน่ะคุย parallel administration เลยก็ให้รักตาดีคิดตั้งกะรีให้ตาเด้แค่นั้นบ่ตรงน่ะตัวให้จริงใครกินให้ตาดี hill area committee สิพี่ดีบ่ power สิยามน่ะ token โอยยามน่ะpowerful โอยเดียวอะดูบุตรเสียงนั่นเลยแต่ว่าให้ตาดีมันนี่พูดกี่จิงเดซูยังตาดีจิงเด administration อันนี้เลยอะสมัยการจิตนาการกี่เลยว่า system ก็คุกกี้กี่เลยว่า system ก็ดิสวันมานะดีคุยกี่ land ownership ตะกี้หัวการจิตสิดียามที่นักแข่งน่ะบ่ปวดเนี่ยบ่ดูนะแต่เสียงน่ะคุยน่ะ reality มาให้ใจให้ตาดีมันนี่พูดอหุ่มเลยบ่ให้ไปยานเนี่ยบ่ดูบุ politically legislation piece สมัยจินะมันนี่พูดสิ administration อันนี้เลยให้ตาดีไอ้ว่าจะได้คิดตั้ง differ ตัวใจคิดตั้งดูดี overstatement เนี่ยบ่ใครกินให้ตาดี hill area committee น่ะพี่ดีบ่ power สิดี powers เลยเลยเตียบ just งั้นใส่กี่ appeasement กี่ type ตาดูก็ว่าจะน่ะเป็นพี่ดีบ่งั้นใส่กี่1971 กี่ ADC กี่ผู้สิพาวตา amendment ไม่ยามตัวอีเบเจมาสิดาเอเซคุยกี่กระไรตาร์ว่าจะมั่วอินะทำจะให้ตาดีจริงมีนะ1971กี่สิกี่เกณฑ์จี ADC กี่จิตยามยาวนิ่งดีสิกี่กินเอาให้ประการจิตา tribal ให้ words use ตัวดี number 1 number 2 hill area ใส่บ่ให้เดบสิกี่อันนี้สิ politically ยามนะคุยกี่กระไรให้ตาร์ให้บัมทุกปอดให้ดีให้เดบเนี่ยบ่อะดูนะสิที่คุยกี่สำนักให้ประการจิตาไล่บ่มองสิ governmentality นะคุยกี่ governance นะตัวบ่government สินะคุยกี่ instrument นะมั่วอินะสินะรักสิที่จิงมีกี่วันนั่นที่ตำมีกี่วันนั่นที่อันนี้มักสิยาม suppress ตัวนี้ให้จริงเงี้ยคุณยูสิเลยดีว่า so called modern อะดูก็ตัวป้ามันอะคุยนะ reference ให้เปรียบประการจิตา we always go back to the colonial times อะดูตะกี้1935ตะกี้ hill valley อันนี้กี่ divide ด้วยกี่วันนี้ให้บ่อะดูที่ตัดเสียงนะ division จะกรีตะกี้หลักปุ่นให้บ่การจิตอะดูที่ purely economic กับมุ่งโอยเลยระเมบ่ nothing to do with political อะคุยกี่จิงมีกี่ intellectuals ไม่เอานะให้วิกระดับสู้อะคุยนะ hex สิกี่ dual policy มา divide and rule ตัวเรา1935กี่สิยังประการจิตาอุกดาบปอตี it was purely economic name สมัยประการจิตา inner line permit พอว่าทำจะเลยอีบัจีคุจิกตัดดีคุยจะงอวตารแบบนี้อเมริกามาทำดูกี่ context ตา British เนี่ย inner line permit ทำกี่บัดีกรีโน่ resource ยามนั่นเลยแบบฟังจิตาเลยดีบ่ resource ไม่ยามจิตพัฒนา exploit ตัวอย่างนะบ่อะดูนะมวยเนี่ยยาดบ่มี outsider ไม่ยามจิตทัศนดบ่ให้แบบนี้บ่อะดูก็ secondly อะตัวปั๊ม inner line permit ทำไมอีบ่อะดูก็ modern administration ทำจะเลยจีน่ะใครโน่ให้ประการจิตาอะคุยกี่ zoom cultivation จีhector ประการจิตาพันยามนะนักบิเลสี settle ตัวให้บ่วานี่ but the moment zoom cultivation จีหัวประการจิตาดีมีจิตมันจัดปะหัวเร็วจัดปะหัวประการจิตาอะดูก็สินะอะคุยกี่นักไม่ยามกิจัดปะมาเลยจาระ secondly คุกกี้ไม่ยามจิตดีมวยกี่ by nature ไทยนักกี่มาทำจิตาดูมวยดี migratory โอยนะคุยจัดละกันเลยบันนี่อะดูนะสิกิน inner line permission ทำมักปะ modern administration นะมาทำจะลักประการจิตดีกรีโนมาพม area มาda geographical area มาda physical body จะฟาซละกันทำบันนี่กรีกิดมักตาเห็นcontrol ตัววิญญาณนะบ่เห็น exploit ตัววิญญาณนะบ่อะดูก็สิกิเลยอีบ่ divide นะดีแต่เสียงนะ political administration นะดีอสวยบราให้ประการเลยเตมาทำตัวโรจาลัมบูดมเลยรำกันนี่มาทำตัวชิปกระดุม in association อดุมทับกตัวหันลำกันเนี่ยบ่อะดูนะงั้นสักอย่างคุยนะสิกิมาตั้งจิตาคิดตั้งคอมเมนต์ปีประการจิตาจะไว้นะทำจะนิ่งกว่าพอที่ economically divide ตัวกี่บ่ดูนะin terms of administration นัตรกันนะ politically divide ตัวกี่บราตัวที่ตัวเดียว okay economically divide ตัวกี่ politicallyดีนะที่ให้ผมdari uzagi final comment uza Gaikhamsin ki kari habi ni uzagi uzagi wafam sin tuta atau pada tu habi habi natra so final comment kena ne asigi as far as the hill administration is concerned kena tahu di yam na powerful ai observation ne ko subject to correction subject to debate ko masih yam na powerful di oi signals matter manung na already
powerful ออยเดียให้เราจันให้แบบ aspect มันอย่างนี้ให้แบบ enforce ต่อบิดาโลดสันหันจะไปกินเนี่ย เลยที่เหลือก็ไม่มีอะไรบ้าง อันนั้นไอ้ใบนี้กี่ปอดเสียกิน conflicting นัดเตะ angle มารวมได้กี่ตัวเราเนี่ยสันหันจะไปนี่นะlike power เลยที่ให้แบบ practical way ดะมันทำว่าเนี่ย theoretically law of the land มันต้องอินดีอัดมุก powerful ไปอันนั้นสันหันก็ได้บ่เสียคนนั้นบีนี่มารำดีไอ้คนน่ะอดูอดานะไอ้คนเนี่ย tribal มีสิ่งน่ะไม่ได้สิ่งน่ะมวยสิ่งน่ะนั่นก็อดูมีสิ่งน่ะเซมิบุษนัดเตะ expert นั่นสินะคราสอบท่าหอยมาทำครากิที่เซฟกัดต่อหัวสิฮันเนี่ยเซมลำบากหล่อมาขัดนี่ without ออก consent ไอ้คนเนี่ย conscious พอโอ้ยยังไงนี่ตัวเราปอดนี่อาสิ permanently second ให้ว่าสู้ให้บ้างมั้ยให้ดี society grows ก็ civilization progress อันดูสู้when ให้บัดนี้คนเนี่ย predict ตัวบุ้งมันจะดีอันนั้น housing กับสิ่งที่ economy กี่ให้เรา education status ว่าให้พี่เราอันดูยิงกันนะแต่เสียงน้ำมันคนเนี่ยคราตลาดแล้วก็ criminal สิ่งละแล้วก็อะไรก็คนเนี่ย participate ตัวมินthe มาหรือว่าเนี่ย the moment you reach the village you will see different world อันดูมักที่ practically speaking ไอ้ทำจะนิ่งมาดูกี่ดูsay 90% ดีดูมักวันอะไรเขาอยู่อันดูกี่ safeguard ดูตอนนั้นแบบมาตั้งคราเดียวกันไม่ได้สู้ทำนิ่งมาเลยเราถกประวัติความเสียหายที่เขาเสีย amendment แกดูว่าได้สู้ assembly ได้สู้ parliament ได้สู้อามันต้องพอ hold กัน371 cc rather in power hand ตอนนั้นแบบกรีเลยแกให้นะ in different form schemes ไม่ยามได้กี่กันหนอนรีสิ่งที่ใช้ให้จะรีบอะดู already India government is serious enough to safeguard and to promote socially economically education for this okay ಅದನ್ನ कोई article 371 सी की hill areas committee की power है तारे मागे strength मागे तो हम थोपा अदुनी उदान तक पिरसे अदुबो होगी bill अहुम पास तो की बिसना मरुना LR 7 amendment bill ला की बिसना कोई चिंगी लमसिंग सिदा मैतई सिंगना लोई लौक्संग घरनी एनक्रोस तरोनी है कि अकीबम लेरिसी मसी ओजाना मसी अचुम बनेन खंबी ब्रा और इज इट जस्ट प्रोपेगेंडा नत्रगा मखोगी अकीबा खतना ओरगा मसिया इमोशनली फोंदो की वाफम ने खंबी करी थंबिनिंग सम तांग apprehension with reality haibada haiman loidra ne khalli maram di fortunately lebak phabagi ne ko ai hari se negative natte akoi isin now Belly the labor group, Nataga from mainland India. Masi Hangradi, see now Belly the labor, me Katanateva Hang Biba Hibase. Everyone from mainland India. Floodgate Hang Bagas up another name because they have well, they have money, range of mountain they can buy for establishing this shop or this institution or this factories, whatever. At mine at Taubakan, Hoi, Lighter Vanilla say Hazariba, hand to Mount Neva, Salubakanda.ให้ลาซาร์กันเลี้ยงเลยว่าคนชี้เลยsquare mill เลยว่างำอันดูกุมสิ่งที่เลยพักพาบัดกิระพัฒนาบัดกิขังเดร land owner ที่มาสามารถเอาไว้อันนั้นเลยว่ายาดีให้นะลำเสเซฟกัดตัวบ่โอ้ยบ่มรำนักขัดนะเลยก็ได้บสุหลักเตะบริเวณตัวบสุเลยวิจนบิวให้บสุอันดูเขาหลักเตะว่าทิ้งกระบนี่นะหางโดประการนั่นดีมวยเนี่ยจนแกเนี่ยคอนเซ็ปต์ตัวตระกูลสู้ market เอามาโอ้ยดอริเนี่ยว่าเลยนิ่งบ่มีนะจนบิวให้ดอรินี่ให้กันนะไล่ระบะจักรสัตนี่ไงเลยแต่ว่ามีกี่ธรรมะทดีตรงอยู่คุณเชื่อฟิวเจอร์สุขันบางอันเด even ไอ้น่ะเดี๋ยวให้จะแกอีโชว์เผาเลยเดียวจักรรามันมีกี่ดีอีโชว์เลยว่าให้ไปสิมุกทันเลยกันนะเขาแต่อีโชว์ขลุ่มบางอันอยู่เนี่ยอะดูผมว่า situation เลยกันแต่ย้อนกันนู่นให้ไปสุงามร้อยแล้วเนี่ยย้อนทอกกี่ตัวน่ะมวยเนี่ย refugee ใช่ดูโอ้ยรักกันนี่ให้แบบ apprehension ดีจุ่มไม่เนี่ยเราจะมาทำดี the big mountains I mean farm katiba farm gumba corporation capitalist sing na yeng ni ba se SBI gum na yeng na ba ne ba mi yang akoi mi yeng na tongan bo ne ba bank ama gum na magi account ama gum na u ro ne hang bo hang do ra di ma si da di unused land se 5 years manung na di calculation da moi na I can earn this much of crore this much of la hai ba se moi diเลยระเบียบ not only ไม่ได้ขัดกันนะเทียบ every community ไม่ยามสังเกตเลยไปยังเนี่ย flood กันมาหางบ่สมานนี่เนี่ยทุกผู้คุย7 MLR 7 amendment bill itself 2015 the past of กิบสิกิมาตุ้งนี่นะที่มาคงแต่ตุ้มอีเรื่องเลยคุยให้รีบ bill สิกิคุยsection 158เนี่ยจิงกิลำดัดีมาสิ protect ตัวเลยมาสิได้แค่แต่ลำเลยไปโยนไปยาดีให้ไปว่าพุ่มเลยทุกผู้เขาจะ valley กิลำสิงสิตาเลยรีบ situation สิมาสิ control ตัวนุบกิดมักตาให้รีบบิลสิอเมนต์ตัวนี้ให้ไปว่าผมเสมอโคกแต่ดุมอีเรื่องเลยตัว
maru ena chingil am da yamna yagi da basi hairiba bill sina oiri du bill sig ahoba da di irga dumak leirabani masi only for the valley land na si nga tang thamaga na mu yeng ba ba kan sida MLR si chingeri da chatre haire samna kan sida land acquisition lak ba kan sida di MLR gi norm je apply tawraga compensation je pi ne chasu chanai ba samna kan sida huju railway gi akoi gi tamilongom site to pul da gi chang pa kan sida lane sigi ngasai gi kamaina lane sigi value ama lepaje lepa kanjida samna kanjida villages mayam jo khanabudi khanai hairi ana sulai mafam du leram da mayam aigi lamne na ngasai gi laiba contradiction mayam ama ujeba ojana haiba kanjida jo ngasai ke akoi gi huji neo liberal jigi liberalism jigi matam jida capitalist mayam ji changchal kanjida company mayam changa kanjida railway changa pa kanjida military changa pa kanjida khoi lam yam na mangwe chances pudi yang wange ba wangpa kanjida number 1 aina thamjaningi badi Sigi land act si su chana de hairi baneba but when it comes to the issue of compensation sigi MLR act sigi modality sigi makha jida land gi value ji lepaga individual compensation ji fangne ba contradiction natabra adu iba tarabadi he na dangerous oi badi kaino then next akoina sigdagi Imphal dagi Mori bok chakhi ba kanjida sigi akoigi kainoji hek yorok pa kanjida athobagi sabam do khongjom jida bhatlaw na som da ching mamang lom da yengbi ba kanjida hilok macha ching preng macha jida akoigi military gi building akoi concrete structures mayam une ba haibadi temporary natre ba moi jidi ngak tang gi saba natre ba permanent occupation ne ba lai ba je sigi ching mayam jina matang lak ba jina all the way Mori yorok pa kanjida permanent structures ngak to une ba military gi akoigi sigi ka ji fawdor ni kaksing hengdo ga matang phawgi ba kanjida adugi land gi compensation ji lakpa kanjida thaina akoi gi mi myam ji pangi ngai jida army ji na panglo lorame ba hujikti army na muk land ji acquire torpa kanjida du same MLR exigi Imphal dagi akoi gi expert myam samna kanjida revenue settlement dagi mi myam ji kauraga major torka mo pi ne ba aduna takpadi sigi amendment ji sunglai leitring ngai jida chingi akiba myam ama leiba tarabajo sigi amendment torpa kanjida di ojana panbigri ba close yam chumi it will not apply in the case of the hill areas haibane ba aduma sungai leitring ngai jida lamjidi da munba ngami haijari ba sarkar na bo pamadi company na jo pamadi company na munbadi leitri second da ina luxury na same hana chanaram liba MLR X se ngasigi len amagi value ji akogi lepte haijaba wani adu chingi lamdi atupa mina leiba yaroi haiba close yaude bane oja Manipur land revenue and the sigi akogi lakpa kanjida sigi X sida ngasagi outsider na lam leiba yaroi haida bane leiba loi yagani but the process of sigi leina bo honarakpa jida ngasagi leiriba chain mayam du ne mayam duri bade ngasagi mapu jina aina yonjaragi haitar ju magi khunjigi mi na mu yadraba khunjina mu yaraktradi ngasai ojana haibi ba HSC mu yaugadraba HSC jina ju mu yara adi ngasagi atopa ngasagi DC mu yaugadaba process ne ba same process se Imphal gi da apply torok ne ba valley area da andaki amendment yeng bi yo ba adu da jo khoi reservation di lejai ko leitabati nate adu hujujik thami ba mom sida di leiba yaroi haiba nate ba MLR egna ju leiba yaroi swai haide hana gi leram liba exina jo adu bu leina bo honor pa kan da luma handana lei handaba gi wa ne ba akoi gi deterrent amoina sinna ba ne ba adu taseng na sigi sida aigi sagi mor ma pijau haiba tarabadi final decision assembly na lawbaje asi ID chingmi tamigi wanate madumadi matamdu da draft torpa kanjida jo akhoi di kan yesabane ba yesabane means JCLPS yaujadresu akhoi na kanna phondok sabaji kaino haiba kanjida akhoi na hana pamjabadi karino haiba kanjida final decision je nagi assembly yohonganu assembly yohonganu DC yohonganu the moment government yorokta di government ajidi they can be easily bribed akoi sarkar fatabagi wanate everywhere political class ta leiba mi sidi bribe to wem lie fana phaba America to oizanu Alaska leiba ngami bine samna kana Soviet Union degi bribe to raga adumaina adugi mayam ama leibani na final decision ji assembly amasung DC da PV ganu but local gi institution maitai gi oigana singlup yaholo akoi adubo mention tawjeba lamjiba kanagum amna leigi harpata di aina yatar ju akoi maitai gi chanabi da ju leijari hana lamji yumlo na da yolam gada bani leibi na ba leitrabadi lekai du da to pala le yai hena luhanji singlup yohanji haibane ba maitai gi oergana atopa jati oergana
मखोई की लोकल इंस्टीट्यूशन तांकुल की जो लई ओजा होई की जात की जो लई लोइना लई सिगी लोकल बॉडी जिना पॉलिटिकल ओइदबा पॉलिटिकल सोई ओइदबा लोकल सिंगलुपु पॉलिटिकल ओइबिब्राबा Okay. सोई ओइदबनेबा सिगुम्बा बॉडी सिना फाइनल डिसीजन पेलु हाइबा कांजिदा ताबीदना बाईपास तौरगा फाइनली असेंबली ना अयाबा पीनी हाइबने सिदादी ओजा गे जो खेनादे अकीबा लई Okay, aki balai kaino da koi happy ho. Chume ana haibi bado aina samna haibani mapu da right do sina ki bagi leiba yade haibani ngasai gi DC Hearing Committee actually DC natraga ADC gi approval lo gadabni haijaba andak kanna akoi gi isina hill based gi yaning da base adusu ahong ba leihen bagi ne cabinet the approval of the cabinet has to be obtained haiba azana hai Yauri. adu da haiba da why kare gi damakta ADC moi gi mapu hai tare keno gi ADC Act 1971 and Hearing Committee Act 1972 the empower tawramba local body bo local administration bo hill administration bo empower tawramba do kari gi damakta state cabinet da thangden ki bano transfer to ki bano haibane aduna sumaina sum akoi faminaraga wari sanara kanjida di maite gi apprehension aingonda leiba dumaina chingmi gi ga chap hekta mana lerame nati lagningi ba conclusion di ta singna faminaraga yengba kanjida jo aina puthoktar pa kanjida valley area gi oina jo khoi da apprehension lei di ba sigi amen tori ba je ta singna ekta blindly yare sanahan gadabni haiba dusu like we have reservations aduna handaki matang sida di this is the best opportunity ne quite phaba akoi gi leiri ba ki ba sisu chingmi si naw yam na khangba da ka tai equally akoi da moi da ju lei ma le he aduga maru oina di maitai gi lamni sorry valley gi lamni mangi ba lamji aduna mangi ba lamsi he na moi gi ju mong he na mangsil abanina moi gi town area da ju mang da banate yam na mangsil abanina kainom to mina ji haibasi sigi matang ji da wari sana udradi I think wari sabaji Okay, wari sabi am mathok ta happening and this is the right time ko chance am piri mamang da ko wari sanawi communication gap le hi le gi na haina ki me am to madu loi ka thoga handa ki chances sida yam phajana ko puru khodi mangna participate tor yam na transparency am ga loina puru amana amagi magi apprehension mayam magi noaitaba mayam tu akiba mayam si khangdo min targadi he na phaba bilama puthorokna manipur gi yellow missing asibu kanjaba probably ngamgani habani on their own ngasi onti manu hungi thamse mata shwad losin jarge ngasi thorom se da oja Gaikhamsin amadi oja mohen le Homen le ngir tuna ngasi thorom simo pukhan gi tamak ta oja Homen amadi oja Gaikhamsin ani bo amukhana thaga chok hodok cheri appreciate you join thank you masin ngasi manu hungi thorom ngasi gi addition se karam to wi bagi ko khan bir pe agani hoi mail id impacttvnews@gmail.com natra khogi Facebook page www.facebook.com/impacttvmanipur da join tawbiraga comment amadi feedback thabir piagani. Ladies and gentlemen, thank you so much for joining us from the other side of the screen. Until next time, this is Nongthombam signing out. Kurumjari.